Lá diya lazor totkadún gura gura dudor zadu ól samne loi, murubbi ól, juwan ól, ulamaye keram ól samne loi, Allah, tottú ahál dile magir, tui añárar zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui bade to guná maf goróiya honikka nái. Allah, Allah, añára mozlum, musafer, muhajer. Allah, gas, Allah, faigottú da ba asé, masottú faní asé, fiñárattú gat asé, Allah. Ruáingattú bóle honó dec nái, sáya nái, están nái. Allah, tui añárar gunáre maf gorí di. Allah, tui añárar Ruáinga ólore honó ekkán sáya dórai de, Allah. Allah. Azin noile zar zar górot de zargói gari loi loi. Añára dúa dháiyore terfalot goli rai. Allah, tui añárar gunáre maf gorí di, añárare sáya dórai de, Allah. Allah, bout bosór magilam, Allah, tui añárar dua kobul goijjós na, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanore ettefak óibolla toufik de, Allah. Allah, Bangladecor sorkar, gerami pablik beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, zamaiyot dourot berai de ali 3 din bade boro zagói. Allah, e decor zonogone, pablike, sorkare, Allah, 8 bosór kiyóttu 15 bosór, kiyóttu 30 bosór, kiyóttu 34 bosór ói zargói de. Allah, e decor sorkare gerami añárare bonno gorí, tará sókor maze gúm no di, beçare bát no di, añárare suzuk, Allah, añárare honó ekkán ocúde no fán, helaf gorédde. Allah, saáijjo gorédde, dinor zoriya banai, e decor rizikore farot gorí de, Allah. Allah, tui e decor muckilatore asan gorí de, Allah. E decor faní ban uçí duk faiyé de manúic ólor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tarár halak ói giyé de cócur sompottire nemul bodol ata forma, Allah. Allah. Allah, e decot no, e dec no óite buli Ruáingar honó ufai no accíl, Allah. Allah, e decor guná añára buzí no faijjóm. Allah, e decor ulamaye keram ól, tobligi jamaat ól, sorkar, gerami, beggúne, Allah, añárare, Allah, ek gola faní zai barai loiyé de. Nizor góror de sompotti beci añárare helaf goijjé de. Inore sai tui e decor rizikore farot gorí de, Allah. Allah, añárare Horomaine Corifaine ziyarot nosib forma, Allah. Allah, añárare mori bacce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do, Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.